la lenghe furlane. Di indulà saltie fûr? Ese vere che la fevelavin ancje su Atlantide? O la ani puartade i aliens? Restait sintonizâts. La storie dal furlan in struc us spiete dopo dal reclam. Il furlan al è nassût propit achì, ta noste patrie. Ven a stâi in Friûl, sì, al è il prodot dal passaç e dal insediament di popui diferents, ma ancje da influence da gjeografie e da politiche. E, stant a contat cun tancj popui diferents, al à cjapât sù paraulis e particolaritâts dutes sôs. Volêso un esempli? Scoltait cheste frase. Il cjamp pustot al è plen di farcadicis. Occhio! Che, par talian, al vûl dî: il campo incolto è stipato di tane di talpa. Ti prego di prestare attenzione. Cjalait tropes influences. Eh sì, il vocabolari furlan al è come un cocktail, fat di tancj ingredients diferents. Chel plui antîc, sot di ducj, al è di prime da rivade dai romans, cun paraulis celtichis come troi, broili e bar. No chel bar, chest bar! Ma l'ingredient plui penç tal furlan al è il latin, che al è ae fonde de plui part dal nesti vocabolari. Di fat, Pasolini al diseve: fevelâ furlan al vûl dî fevelâ latin. Dopo dai romans a rivarin i Gots e po i Langobarts, i vêrs inventôrs dal concet di Friûl. Lôr nus lassarin peraulis come bleon, lami, gruse, sbregâ. Peraulis di fonde todescje a son entrades tal furlan par plui di 1000 agns. E chi o cjatìn, par esempli, bêçs, licôf, vignarûl. I sclâfs a rivarin a ondadis in Friûl. A son stâts i prins, adun cui Langobarts. Nus àn imprestât paraulis che par furlan a son deventadis cespe, jave o clape. Dut câs, al è il Friûl Gurizan, asburgjic par mieç mileni, chel plui influençât dal todesc e dal sloven. Ma cheste e je materie par un altri video. Tal 1420, Vignesie, che e stave sul stomi il patriarcje, e concuiste il Friûl e i gjave la indipendence politiche ae plui part, fermant il disvilup dal furlan tant che lenghe culte. Il venit al devente la lenghe dai fighets di citât e il furlan chê dal popul, ma no tal Friûl orientâl. Tal furlan a entrin une sporte di paraulis filtrades dal venit, tant che cape, ocjâi o vecchio. E cuant che i furlans a tachin a cirî fortune fûr dal Friûl, ve che a tornin indaûr cun paraulis todescjis tant che chelare, russac o alpistoc. Plui dongje di nô, dal Votcent indenant, al rive il talian, che al cjape il puest dal venit tant che lenghe de élite. Ma plan plan al tache a influençâ ancje la lenghe dal popul. Alore si tache a dî pisei e no cesarons, baratul e no bussulot, e vie indenant. Rivâts ai nostis dîs, o sin cumò ae fete di limon e la ombrenute dal nesti cocktail. O vin paraulis che a entrin tal furlan di lenghis forestis cence adatâsi, come movida, diesel, tsunami e, dulcis in fundo, youtuber. Oh, dulà laiso? Volêso butâsi te movida? Ferme dut! Prime fracait il poleâr e notaitsi al canâl.